Микродермабразия процедур усулу хусуси алмаз уджлугу олан аппарат васитесиле хаята кечирелер. Белеликле бу алмаз башлыгыйле олан аппарат васитесиле деринин үст каты өлү хүчерелерден темизденир ве нәтиҗәдә дәри даха хамар олур, дәрин тонсу ве ренги яхшылашыр, дык кырыштар ве чапыглар хамарлашыр ве мәсамәләр йыгылыр. Лазымы эффекти әлде этмәк үчүн курс муалиҗәсе тәхминен 5-10 процедур нәзәрдә тутылыр. Һәр процедур һәфтәдә бер дәфә хаята кечирелер.